Muulamuliro wa nkhanza wa chipani cha MCP, pamene zinkaonekera nkhanza potsata ndondomeko za chipani chimodzi, anthu ambiri adakhala mwamantha ku dziko lomwe lino la Malawi. Ochenjera adakhala ngati zisilu, chifukwa nkuti nthawi imeneyo mkango ukubangula pa nthaka ya Malawi. Iwo unkabangula kuti kwacha, mtendere, ufulu. Dziko lonse lidangoti zii. Inde, kufika pakuti anthu ankalambira ngakhale manyuzi pamene pajambulidwa Kamuzu. M'midzi anali kunjenjemera ndi zithunzi za Kamuzu zopezeka pa nsalu. Mu nyengo imeneyo munabwera alendo amene ankasogozedwa ndi Kalavati, mzungu wa Chipwitikizi amene amakhala opposite pang'ono ndi Mtunthama, nyumba yachifumu ya dziko lino, pa roundabout penipenipo, kuchita malire ndi mipanda ya tanki ya Water Board. Iye ankalandira alendo, alendo amene ankabwera ku dziko la Malawi. Mbiri ya chipembedzo cha Satana imanena kuti ambiri mwa alendo amenewa amachokera ku Michigan. Panali ndale yayikulu kwambiri pakati pa blindness antenna imene idapangitsa kuti akhungu abadwe ochuluka ku dziko lapansi, maka kuno ku Malawi, kuphatikizira ku mayiko onse a dziko lapansi. Kufotokoza uku ndikuyankha funso lakusowa kwa makolo ama street kids amene anangoti zii, disappear mtawuni ya Limbe, osapezekanso. Anawa nkukhala damasiye yeniyeni, akuti sangalozenso makolo awo akhungu aja kuti adapita kuti. Mutati mutilondole lero, kulondola mmakwawo, simukapezanso kumalaka kumene adachoka, ngakhale ziliza simungazipeze. Ndikupita momuyankha m'baleyo wokhala ndi mafunso kuti kodi kapena pali kulumikizika pakati pa kusowa kwa anthu amenewa. Ineyo ndi wamvula zakale, ndakhalitsa mu Limbe, ndimatsatira kwambiri za mtundu umenewu, koma unangochita disappear ngati kuti mphepo yadzaulusa ufa pamphasa. Ndikuvomerezana nanu kuchokera kwa azungu amenewa achina Kalavati amene ankabwera limodzi ndi achina Queen Amiziata. Amenewa anali akalonga amene anali ndi chithunzithunzi chonse cha zotsatira za blindness antenna. Dzulo timafotokozera origin yawo amene timawatcha kuti ma street kids. Timanena kuti chipembedzo cha Satana zaka zambiri zapita kumbuyozo chidayika antenna, chidayika aerial pena pake, chidayika tower, ndipo tower imeneyi adayika kumalaka, kotero kuti anthu ambiri ozungulira dera la Malaka amene amabadwa nyengo imeneyo ankabadwa akhungu, ankabadwa osaona, kuchokera ku msampha umene mdierekezi adawutchera, kotero kuti kuchokera nthawi imeneyi zidapangitsa kuti anthu ambirimbiri obadwa mdera limeneli la Malaka azibadwa akhungu. Chipongwe chipere chimakachitikira m'mimba, zikayima mimba za azimayi a zaka zimenezo kuzungulira kumalaka. Padali masamu ochuluka kwambiri, komanso pamakhala masamu, misampha yochuluka kwambiri ya Satana mdierekezi amene amayesayesa ku dziko lapansi kuti adzitengere ulamuliro wakulenga, ulamuliro wa Chauta Mulengi kumwambamwamba. Amayesera kuti adzitengere ulengi. Kotero mapulani ozama kwambiri amene ankachitika pa blindness antenna, zimakhala kuti mukayikapo blindness antenna, azimayi onse amene ankabereka vana amene ankabadwa ndi khungu ankadutsidwa ku maloto omalota nkhumba akuyionerera ikuswa, kapena iwowo kuthandizira kuswetsa nkhumba, kapena kukumana nayo pa njira. Chidali ngati chizolowezi chakupereka chithunzithunzi cha zochitika zam'tsogolo. Panali masamu ochuluka kwambiri kuchokera ku gulu limeneli la blindness antenna. Mu ulamuliro wawo wa chipembedzo cha satana, adakhazikitsa kuti akafuna kupanga maphwando m'mapate, adzigwiritsanso ntchito aberekiwa kapena oberekedwawa amene akutuluka ku ndondomeko za blindness antenna. Tamverani, ndi chinsinsi chachikulu kwambiri, zovuta kumva kapena zingamvetsetseke ndi ife amene tidakhalako mchipembedzochi. Atayika blindness antenna imeneyi kuzungulira ku maiko onse kumene adayiyika kuti akatuluse origin ya mtundu wa zigawenga zotchedwa ma street kids, ankayikanso ngati pa GPS, chifukwa attack inkayambira ku magazi akuyima mimba, kotero kuti pankakhala kuyang'aniridwa, kuchita monitor ziwanda. Nkhani imeneyi simachitika kwa iwo okhawa amene anabadwitsa mtundu wa ma street kids, koma ngakhale lero pali mimba zina zimene anthu amatenga zimene zili ndi kulumikizika ndi ziwanda, ndipo akayima mimbazi amayika pa GPS. Mwachitsanzo, mimba pafupifupi 28 zimene zimapezeka mdziko la Nigeria zimakhala kuti zili pa GPS ndi the Dark Lords of Benin, maka mimba zimene anthu amakazitenga atapemphereredwa ndi mapolofeti ochuluka mu Nigeria kapenanso ku dziko lonse lapansi, kuphatikiza Malawi. Chimachitika ncha pamakhala di mimba, masamu odabwitsa kwambiri akuti munthu sangakhulupirire, pakuti tonse timakhulupirira kuti mulengi wa moyo, mulengi wa munthu ndi Mulungu kumwamba. Zakuti akosanawo amatenganso nawo chifanifani, atakupemphererani mumakhala kuti mwalumikizika ku network imodzi. Zimenezo zimapanga kuti adzilondola mpaka chobadwacho. Mudzaonesese kafukufuku, mpaka lero ana tsopano a zaka 6, 7 kuchokera pamene chipwirikiti cha aneneri chinauka mdziko la Nigeria, ana amenewa ndi ma victim azoonaona zachilendo kapena kuonetsa anthu ena mbonaona zachilendo m'masukulu. Amakhuzidwa pa zinthu zambiri zamasenga, za ufiti, amakhalira kukayikiridwa, zochita zawo nzokayikitsa, chifukwa si vana, ndi vana munthu. Nkhani zosausa kwambiri zimene zimachitika. Ndikupitilira kupita patsogolo kuyankha funsolo komanso kukonzetsera mbali imene mwina sinkadayikhuza chifukwa choopa ukambakamba. Tamverani, akayika antenna imeneyi imene imatchedwa kuti blindness antenna, azimayi amene amatenga mimba zimene ankabereka ma origin, makolo ama street kids kuchokera ku likulu lawo kumalaka nayendayenda kuzungulira ku dziko lonse la Malawi, obadwawo, otenga mimbawo amayika pa GPS ya ziwanda. Nkhani imeneyi njosausa kwambiri. Nthawi zina tinamva ife tikumanena kuti ndikukuchosani matsoka akumtundu, tidule matemberero akumtundu. Chimachitika ncha mayi wako anali akuba, umaberekanso mwana wamkazi koma wakuba. Nkumanena kuti ankapanga zimenezi anali ambuye ake, adali akuba kwambiri, ankaba mipunga, ankaba mazira, ankapungula therere pamoto nkumwa, anali akuba. Lerolo mwaberekanso mwana wakuba. Muyenera kudziwa kuti imeneyo ndi demonic antenna imene imakayika wanthu pa GPS. Ndikubwera kuti ndiyankhe yankho. Anapita kuti anthu osaona? Anapita kuti amasikini ochokera ku Nsanje? Anangosowa kuti zi adafalikira dziko lonse la Malawi, koma posowa ankasowera limodzi pang'ono-pang'ono. Lero mbewu imene ijanso kulibe, idapita kuti? Takhalani pomwepo, muchereze khutu kuchokera kwa ine, Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Tamvera, kotero kuti tikamanena kuti uyu anatenga temberero, imakhala kuti imeneyo ziwanda zija zimayika wanthu pa GPS. Tamverani, pakauniuni wa ziwanda, pakalondolondo wa ziwanda, GPS yo nkalondolondo, amayilondola mimbayo mpaka mwanayo udzabadwa, nkumasatira kumene akupita mpaka kudzakhala chigawenga. GPS now, kuchokera mukalondolondo ameneyu, ndikumperekera chisanzo kuti paja timanena choncho kuti kwathu kudali munthu wonyenga kwambiri, ngati mmene anyengera awawamu. Anatengera ambuyawo, ambuyawo ndi ambuyache ache ankachita chinyengedwe chake chomwechi, adali onyenga, kutengera ambuyache, ambuyache. Imakhala kuti ziwanda zakuyikani pa GPS. Sotamverani, onse amene adali pa antenna yoyikidwa kumalaka konsanje, kumene ndi ku origin ya anthu amene tiwatcha kuti ma street kids, adali pa GPS ya blindness antenna. Kuchokera ku Michigan, kumene kudali likulu limeneli, mpaka maofesi, chimachitika ncha nkumenenso kudatuluka branch imene idakakhala ku Lisbon, ku Portugal. Kumeneku kudakula kwambiri ku Portugal, kumene kudatenga mbiri yoyambirira kwa basi ya mtundu okonda udya wanthu. Adali Apwitikizi, osati ma Chinese. Ngakhale kalavati ku Area 3 mboma la Lilongwe, kalavatiyo adali Mpwitikizi. Sotamverani, kuchokera ku chikhalidwe chimenechi cha mtundu oyang'anira ma GPS a komiti ya chipembedzo cha satana amene adaberedwisa anthu osaona, ankayika pa antenna imeneyi, kotsatira kwache amabwera kudzatola nkumadya. Pakakhala phwando la chipembedzo cha satana lodya munthu, amayenda m'misewu nkumakatolera. M'misewu ya Michigan anasowanso chimozimozi. Mukapita mTaipei adasowanso chimozimozi. Kotero kuti ndingakuwerengereni ma capital city onse a dziko lapansi, kasowedwe kake nkomweko, amangopanga disappear. Chimachitika cha sizikhala disappear kuti yasowa, asungunuka, amabwera kudzatoledwa ndi mtundu wa chipembedzo cha satana umene umakhala ndi maphwando ochitira nyama ya wanthu. Amakhala first priority kutoledwa. Kotero kuti kagonedwe kakumabuliji, mukapita mmamawa kumudi, mmakapeza kuti analiko 4, akutuluka atatu, mmodzi wangosowa, anatha choncho. Pamene miyambo imapita ikakulirakulira, zidafika pachimake penipeni 1976 kuzafika 1982, pamene likulu la chipembedzo cha satana lidasamukira ku Nairobi, ndipo nyama ya anyamata amenewa inkayenda mpaka kukafika pa Nairobi. Mkatikati mwa Nairobi nawonso ali ndi Devil Street. Mmenemo mumachitika phwando lakudya nyama ya wanthu. Ndani anthu ake? Anyamata masikini amene adachokera ku Nsanje, Chikwawa. Pang'ono Mwanza. Koma mukapita ndi chidwi lerolo, mtati mukhale pomwepo, ngakhale ndikapita kumalaka, mafunso amene ndikafunse ndi omwewo, kuti ndioneseni manda akhungu anu amene adachoka lero kupita m'midzi kapena kupita mtawuni. Sakandionesa ngakhale chiliza chimodzi. Iwo adangodziwa kuti m'bale wawo adali osaona, adapita kukasakasaka mtawuni ya Limbe, ku Blantyre ya Lilongwe, Mzuzu ndi Zomba, koma adasowa, sapezekanso, adangoyiwalika masikini kuti zii. Achisena anafera zaweni pansi pa mpeni wa nkhanza kwambiri. Tamverani mmene ndinayamba kuti mboma la nkhanza la MCP, ndimatanthauza kuti akalekalewo amene adalamulira kalekalelo, nduna zakalekalezo zidali ndi chinsinsi chimenechi. Monga nonse mukudziwa kuti Kamuzu anali no nonsense. Mzungu nzache akabwera kudzayambisa zipwirikiti kapena khalidwe lokayikitsa, Kamuzu amamanga, Kamuzu amathamangitsa. Koma adamulera kalavati, kumulerera pachilolo. Nduna za masiku amenewo zidamulera kalavati, kumulerera pachilolo. Inabwera Young Pioneer ndi anyamata intelligent, adamulera kalavati, kumulerera pachilolo, mpaka pamene tidayamba kumamva mayina anthu akuda akukhuzidwa, achina Masho ndi anzawo mtawuni ya Lilongwe. Kunangoti zii. Ankadziwa anyamatawa. Nkhani zimenezi nzotengerana pabwalo, timazinena molambalala, kotero kuti kuyankha kwanga kwa funso ndikukuyankha kuti masikini ochokera mchigawo chachisena anatha kudyedwa, anangoti zii. Tsiku limenelo padzafunika kufotokozera bwino, chifukwa ndondomeko za nkhani zimenezi zimapezeka mkabuku kamene kadalembedwa mutu wakuti The Book of the Dead. Nkhani zimenezi ndi zofananafanana, ndi zofananafanana ndi nkhani za maalubino zimene zimangomveka ngati mbiri zopanda umboni, zokhalanso ndi umboni, zangoti zii. Koma mukapita mbuyomo adzakuwuzani kuti maalubino ankangosowa. Chimozimozinso masikini, mbiri yawo imakhala yakuti ankangosowa. Lero ndi zoona, amasikini waja mukati ndi amasiye, makolo wawo, makhanga wawo, mangulumuzana wawo adapita, koma adathera kupoto, adathera ku foloko. Mpaka tsiku limenelo tidzakumananso.